Ladɣa s l'émission akini, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, i yeliminin di la coupe, di teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Tilimini di yiwet n temlilit i d-iḍran di Ɛin Defla, zdat terbaɛt n Lexmis Melyana, umi qqaren Safa Xmis Football Club, quelque chose akkagi. Donc, texṣer sin yiswiyen ɣer ulac zdat terbaɛt akini. Tilimini la JSK, tesɛa la seule occasion i ma ahat tiyi ad tawi taqbuct n ddabex uḍar useggas akini n tmurt n Lezzayer, bac ad tgaranti tikini-ines di les compétitions africaines, et ben, tilimini di le 16e de finale. Malheureusement, hata amek i d-teḍra temlilit akini, ayen d-yerran lwelha diɣenni, ayen igin teɛǧeb, nwala asleɣmay Milud Ḥemdi ibeddel udem i terbaɛt complètement, ur neẓri ara d acu i d lmeɛna-s, acu ɣef ibeddel akkenni terbaɛt par rapport ɣer Lwidad n Casablanca, anda terbeḥ. Ad nuɣal ɣur-s tura, ad d-nesken kan une fiche technique n wa i d-yekkan akkit, umbeɛd ad nuɣal ad nwalim amek gar terbaɛt iɛeddan i irebḥen zdat Lwidad Casablanca d tin n wass-akini, d yiwen n wudem yemxalafen complètement. D lewhayem acu ɣef yexdem akkagi Mass Milud Ḥemdi, bla ccek mbeɛd ad d-yawi awal ɣef wayakini, ad d-yessefhem. Mais pour le moment, ad nwali la fiche technique anwi d-yekkan, d Sidi Ṣaleḥ Gemrud, Ṣalḥi, Ṭaleḥ, Ben Zayed, Weld Ḥemmu, Buxencuc, Ɛlili, Zerdum, Watara akked Buɛaliya. Les remplaçants, wid i d-ikecmen, yekcem-d Suyad Ben Yusef, Suyad deg umkan n Ṭaleḥ, Ben Yusef deg umkan n Weld Ḥemmu, akked Mwaki deg umkan n Watara di dqiqa tis 46. Lmeɛna, c'est la deuxième mi-temps. Lweqt i Gennina yekcem-d deg umkan n Gemrud di dqiqa tis 64, ma d Bumecra yekcem-d deg umkan n Zerdum di dqiqa tis 74. Voilà donc d acu d terbaɛt i yuraren ass-akini, teslam-d akk yismawen-nsen, ayen d-yerran lwelha. Aṭas n yimyuraren i d-yekkan di Lwidad Casablanca tikkelt iɛeddan, kecmen directement deg uḥric amenzu. Tikkelt akini deg uḥric wis sin i d-kecmen. D aya imahat i yeddisikilibrin tarbaɛt, ayen diɣen i d-yerran lwelha deg uḥric amenzu, d Buxencuc i yeṭṭfen le titre de le dossard de capitaine. D netta i d le capitaine n terbaɛt. Umbeɛd, bien sûr, ikcem-d Suyad. Ad nwali kan akken wen-nniɣ, snat trebbuyaɛ mxalafent complètement. Ass-akini contre Skaf, akka d-twalim di tama tazelmaḍt Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Ṣalḥi, Ṭaleḥ, Ben Zayed, Weld Ḥemmu, Buxencuc, Ɛlili, Zerdum, Watara akked Buɛaliya. Deg temlilit iɛeddan, yekka-d Mejadel, Geṭṭal, Crayṭiya, Buḥekkak, ulac-iten akk wikini, ulac-iten ladɣa deg uḥric amenzu. Suyad, netta yellan d capitaine, Buxencuc yella tikkelt iɛeddan, yella ass-a, Weld Ḥemmu yekka-d di temlilit iɛeddan akked temlilit n wass-a, deg uḥric amenzu, xaṭer deg uḥric wis sin, llan wid i d-ikecmen, bien sûr. Ben Yusef, akka tettwalim, di Lwidad Casablanca yekka-d Ben Yusef, Gennina akked Mwaki, Zerdum, donc ḥaca tarbaɛt iɛeddan d tin tura, d tid i tettwalim akka en blanc dihina, ḥaca Buxencuc, Weld Ḥemmu akked Zerdum i d-ikecmen deg uḥric amenzu. Acu ɣef i yexdem akkagi Milud Ḥemdi? Imahat d aya i yesxeṣren tarbaɛt n la JSK, imahat d aya i yeliminin la JSK. Tura, pour le moment, ulac, ur nwala ara akka la réaction n Milud Ḥemdi, ma yella-d kra, ur tbiɛeɣ ara, ass-akini rziɣ ɣer Lezzayer, donc wwḍeɣ-d cwiya en retard, bac qeɛdeɣ-d akked l'émission, am tura heggaɣ-tt-id akkagi kra n les renseignements sya u sya, ad ten-id-twalim akkit. Donc, nwala, ur nwala ara mazal la réaction Miloud Ḥemdi, ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Donc, la JSK télimini di terbaɛt, télimini Teskaf, Lexmis Melyana i iɛeddan, donc, ɣer les huitièmes de finale, lweqt ideg la JSK télimini, tura ad tkunsunṭri kan, balak la relégation ur ilaq ara ad